Wairal maona, ola gaina, ola namua, ola nali o Hawaii nei. E puri mai o e ka wehino. O ka mai e hihi kana e hihia ka mana o i kana ue ue. Hei noa no hihia kai ka pori o. Ai, ho kai kana makaki. Amaina i makesiaka, me ko pola kai salu e mai kai yeah.
あと私が喋れれば何も考えてないのでっていうのを使うんですよっていう話をした時にポンって渡してめんどくさい。姉さんだね、なかったらなかったで、できたらできたで。こういうほら女性と男性で変わるのがまだ慣れてなくて音が欲しかった。オッケーオッケー。Oh
て、みんなが楽しめば見ている人も楽しいと、この20年の歴史の上にみんながあります。なのでみんな短い入ったばっかりで短い子も同じその歴史のねファミリーの中に10周年のご意見を楽しんで今のようにっていうことを願っています。はい、頑張ってね。頑張ろう。はい。撮ります。撮ってます。はい。